Reit, yn y fideo yma dwi'n dangos chi sut i symud yr arth o un ystafell mewn i ystafell arall trwy creu drws o un ystafell i ystafell arall. So, peth cyntaf mae angen i ni gwneud ydy mynd i'r sprites a creu drws. Os dim angen i chi cael drws arbennig, gall y drws fod jyst yn rhywbeth sy'n edrych fel drws, neu gall fod jyst yn gap yn y wal. Ond mae angen sprite. So, fi'n mynd i fan hyn nawr, fi'n mynd i load sprite, ac i fi'n mynd dewis rhywbeth fel, dwi'n meddwl, square fan hyn. Okay, dewis y square, na, okay. Dewis stone, okay. Dewis y stone fyna. Ac wedyn gwasgu OK. Nawr, beth dwi'n mynd i wneud nawr ydy adio fe fel object, ac i fi'n mynd i adio'r stone, ac fi'n mynd i gael hwnna'n object drws. A wedyn mae hwnna'n mynd i fod yn solid. Ac beth dwi'n mynd i gwneud nawr gyda'r object yna yw add collision with arth. Os mae'r arth yn bwrw mewn i fe, beth sy'n mynd i ddigwydd wedyn, go to next room. OK, a gwasgu OK. Nawr, beth mae angen i fi wneud nawr yw newid yr ystafell tamau bach. So, fi'n mynd i gwasgu OK fan hyn, newid yr ystafell, a beth fi'n mynd i wneud, fi'n mynd i gwared o cwpl o sgwariau. A tu fas yr ystafell, dwi'n mynd i rhoi mewn y cerrig na. So, fyddwch chi ddim yn gweld rhywun amser mae fe ar y gêm. Nawr, yn yr ail ystafell, beth dwi'n mynd i gwneud nawr, dwi yn mynd i just delay cwpl o waliau fan hyn, a fi'n mynd i delay yr arth, ac dwi'n mynd i rhoi'r arth nawr nôl yn yr, sorry, dim y burger, fi'n mynd i rhoi'r arth nawr nôl yn y drws. OK? Nawr, beth dwi'n mynd i gwneud gyda'r ystafell yma, dwi yn mynd i rhoi, os fi'n symud eto bach yn fwy, gallu gweld, fan hyn nawr, dwi'n mynd i gwneud y drws yn mynd nôl, OK? Ac yna gyd dwi'n mynd i wneud nawr fan hyn yw dwi'n mynd i rhoi add object, mi dewis y carreg eto, ac gallu fod yn unrhyw carreg symas. A tro hyn fi'n mynd add, a fi'n newid object, fi'n galw'r object yn cofiwch, drws nôl. A wedyn fi'n mynd i rhoi'r object yma y fan hyn. Dim yna, tu allan i'r stafell. Fan hyn. Nawr, gewn ni weld os mae hwn yn gweithio. OK, so fi'n symud yr arth, ac fi'n mynd trwyddo'r drws, bwrw'r carreg na, a chi'n gweld mae'n mynd nôl. Mae'n mynd mas, bwrw'r carreg na, a mae rhywbeth o le. Gewn ni weld beth sy'n o le fan hyn. So, a'i nôl i'r object, drws nôl, a dyma pam dwi heb wneud dim byd. So, add collision with drws nôl, a wedyn fi'n mynd i main ac rhoi go back room. Ac nawr gewn ni weld os mae hwn yn gweithio. So, fi'n mynd trwyddo. Fi'n mynd i'r stafell nesaf. Bwyta'r burgers. A wedyn gallai mynd nôl trwy fan hyn. O, dwi ddim yn gweithio. So, gewn ni weld beth sy'n bod fan hyn. Add collision with... OK, yeah. Arth, mae'n rhaid fod y thing. Add collision with drws nôl, a wedyn mae rhaid i ni mynd nôl i fan hyn. A gewn ni weld os mae'n gweithio y tro yma, a tro ola yma fan hyn nawr. Mynd trwyddo fan hyn.
Symud ystafell, mynd nôl fan hyn, ac ni'n gallu mynd nôl fan hyn nawr. Gallu gweld? Rhyddo fan hyn, a mynd nôl. Gret, dim problem. A dyna ffordd chi'n gwneud drws yn GameMaker, a chi'n gallu gwneud gymaint o drysau chi'n gallu, a chi'n gallu creu byd eich hunan.